Nungkek. Angku Datuak. Apo? Angku Datuak Bajo. Oh, Labai Mudo. Oh, Imam Katik. Oh, Pak. Ha, tingga Pak ko. Oh, urang sumando. Di ambak, di tinggi, di anjuang gadang lah semua, ya. Deh, ati bana sungguah surang baduo batigo tu maimbau. Umumnyo angku nyiak jo mamak, imam jo katik, pusako-pusako urang sumando, sipaik sado kito nadir. Biaso balayia madang pulau, mangado madang tampuak, bakato bana-bana. Bana ataupun kabake Angku Datuak. Ati jo bana dek ambo kano lai pulo namo takana di ati, takilan di pikiran, nak manyabuik kato nan bana, nak manempuah jalan luruih. Tapi sabalun kato sabuik bana tasampai rila jo amuah nan ambo pintak, takalo ambo ka barundiang di dalam medan nan manyilih di muko rakek nan basamo di adapan angku nyiak jo mamak. Kok manuruik ateh sapatu di ambo kan jo nan tabuan taratik di koordinasi naik paralu. Baru ko kini tantang taratik manyilih mulai sasamo kita bawa. Baru ko kini di ambo kini tantang taratik sambah. Kito latak ka tampek elok-elok. Di ma maso, samo-samo kito mambawa. Baru ko kini mun kato sajo nan basabuik, bana sajo nan basabuik, ka baa ko lah lai ka buliah sakian dulu. Ambo Bagindo. Lai. Iyo. Di ambo ndak panjang-panjang lah doh, Pak. Baluang. Lah tanggal elok, jadi tanggal 2 pai pulang masalah, ramai. Sampai, Pak. Saya manuruik sapanjang buku jam 4, dia talambek juo, tadi juo katong dia punya ambo, ya. Talai tarabang, talambek modal nanti mananti, karano apak mancari kato pakai, mandiang di karamuan, baru ko kini lah dapek kato ciek bana sabuah namo. Baru ko kini mah tantang pajo kato mandiang punya ambo, tapulang je ka badan dia, Pak. Kan itu bana. Dengan insya Allah, Pak. Bagindo. Oh, bagindo ko, tadi kan, Pak, pakai ni sampai tua, kan? Iyo. Bana. Iyo. Karano lah baluangan, masalah, ada kali memang ada baluangan, kalau bagindo, nah. Baru pulo kito tadi tu, rundiang kito ka tangah, tantangan, rundiang nan ka baco, mukasuik nan ka sabuik, kan? Iyo. Dek karano rundiang nan ko nyiak mamak, manuruik biaso, bapakaian tapi mandidih, lalu sopan ka tu, nah. Bana. Tantangan di sambah manyambah, andah nan tinggi, ketek nan bagadang, iyo, pulang sajo ka satu. Bana. Baru kue, rundiang sajo nan ka dibaco. Iyo. Ndak di kami, caro baluangan tu. Oh, baluang, Pak, ya. Oh, Pak, rundiang. Iyo. Ado karano lah namo bakanan, janjan sampai naiak. Baluang labuah sampai lalu, janjan takana nan batingkek, labuah taluang nan balalu, nak lalu lamo dalam rundiang ciek jo duonyo. Iyo. Sungguah dek ambo tabik rundiang bakato baiyo bajalan mula dek kami. Dunsanak nan dari Buah Basuang. Iyo, lamo tu sampai. Iyo. Isi rundiang dek ambo tu kini babilang tumbuah iduik parasaian mati nan bakalamulah dalam nagari, dalam korong kampuang, di ateh singok nan bagisia, di bawah laman nan salalu, asok api nan balun mangko basawuah dalam tabu. Iyo. Baru pun kini tumbuah iduik parasaian di ateh rumah sanak kamanakan Angku Datuak Kayu Mudo. Lahialah surang anak parampuan ko ka ganti maniak dengan cincin, ka ganti subang dengan galang, paubek ati patang pagi, paminan mato siang di malam. Iyo. Dipandang ruweh dengan buku, dipandang buku nan lah basa, dipandang ruweh nan lah panjang, lah panjang, lah patuik pulo baliau ko duduak di rumah. Manuruik papatah mangatoan dari ketek, nak ibu jo bapak lah gadang, lalu iyo jo mamak. Iyo. Barupo di mamak. Dilayanglah pandang nan jauah, ditukiakan pandang nan dakek. Talayanglah pandang ka dalam korong kampuang, ka ateh rumah sanak kamanakan Angku Datuak Putiah. Iyo, di rumah nangko nan banamo Sirian. Karano Angku Datuak Putiah manaruah surang kamanakan laki-laki, kok ka ganti karih nan sabilah, ka ganti tukek nan sabatang. Iyo. Ubek ati patang pagi, pandang mato siang jo malam. Dipandang lo lah rueh dengan buku, dipandang buku nan lah basa, dipandang rueh nan lah panjang, lah patuik lo baliau ka pulang ka rumahnyo. Molah batamu mamak samo mamak di labuah nan golong, di pasa nan rami, lalu duo kato mangadang. Iyolah kucikak jadi kucindan, kucindan lah jadi tangkarah, tangkarah lah jadi banang. Lah dapek kato ciek, banang sabuah di antaro mamak sabalah manyumbalah. Lalu dibuek janji jo padang, karang jo buatan. Dibuek janji nan bataun, dalam nan bataun malabiah pulo dianjak janji ka nan babulan. Dalam janji nan babulan malabiah pulo dianjak janji nan baminggu. Dalam janji nan baminggu labiah pulo tingga janji nan bahari. Kok arinyo lah iyo sahari tadi, malam samalam kini. Itulah kami ka datang kami kamari. Kok pai namo kano suruah, anti kano takah. Iyolah nan manyuruah Angku Datuak Rajo Mudo kabake Angku Datuak Sati. Datuak? Putiah. Datuak Putiah. Iyo. Jadi Datuak Manangko. Suruah baliau nak manapek janji nan managuah kara ko mah. Janji nan ditapek, kara nan ditaguah, iyolah manjapuik marapulai. Iyo. Partamo japuik adaik, kaduo japuik pusako, katigo japuik tabao. Sarato tuo marapulai, sarato mudo matah nan manyumandan, sarato pangiriangnyo lah. Kandak buliah, kandak buliah mintak balaku. Sakian dulu, Pak. Sampai Sakian lah. Baluang, Pak. Salam sumando. Ya. Kami singok babisiak lah mano salalu. Ruponyo babisiak lah karano suaro lah talapas. Dek karano anak lah sumando, kami mamak. Ruponyo karano itu, dek karano bunyi bisa begitu anak. Apalagi dalam menuju pulau, malanti anak waktu tampuak. Iko nan dipulang ka sumando, sarato mamak kamanakan, lah baradik nan kakak, sarato niniak tadi. Lah, lah, lah. Iyo, iyo. Satu je lah manantu. Satu je lah. Jawek lah ngenek lah. Bang, Bang Joy. Pakai ini tu. Bang Ustaz. Berarti yang sumando mamakanakan waktu nino lah salah tak salah kau ya. Iya. Dia punya sama soi. Dia punya mana, Bang? Dari mana ni, Jo? Kue, Bang. Dia tak apa yang pulai, Bang, lai. Ah, pulai taruih, cek. Jangan jawek tu. Dah tengah awak lapui jawek tu. Wah. Ampun, kau lapui tu, wah. Amak, eh. Ya, ya, eh. Ka bairiang ka balapehan. Iriangan. Ka bairiangan, ya. Kandak kami tadi bairiangan, ndak nyo sorang, dah. Makanya pindah bawah, Bang. Iya. Ah, Kak Windo. Lai, Pak. Kamu Windo. Iya. Punyo antaro bagindo yo tu, yo aku tu, yo tadi tu, baimbang jalan. Alun baranti bakato ka nan sudah. Iyo. Barupo nan ka mangulang rundiangan, nan ka manjadi gayuang ka manjadi kato. Ka damo tarang padi, tumbuah babijo ka alam jua. Den buek taruih singkik lai, Pak, insya Allah baluang tu sancak bana. Ah, tarimo dulu, eh. Iyo. Ruponyo manuruik kabana bagindo tadi tu, nan taradok bakeh kami silang awak pangka. Samanjak mulo sungai nan bakalian, timbul patah di nagari, mandirikan adat pusako, mambatangkan barih jo balabeh. Barih nan tambah mahek, batapuak nan tambah labang. Limbah nan dari itu, adopun jalan duo tampuah, kato duo tampuah. Partamo jalan nasa, kaduo jalan pasa. Maluponyo dek karano jalan pasa, dibajapuik sungai Gulai, kita datangkan supadi kan itu. Bana. Dan jiko di kami kini tu, kalau manik ni biaso, kito kandak tantu babari pintak palakuan. Iyo. Bagini kalau kandak ka dibari, pintak nan ka dipalakuan, ruponyo manik kawanan 10 mudo tadi tu, baumpamo, kita jantakan juo itu, ah. Bana, iyo tu. Dan jiko di kami kini tu, insya Allah, kandak samo kito bari, pintak samo kito palakuan, ah. Sampai. Insya Allah. Anda tu den buek panyakan, kandak dibari, lah dibari, pintak lah palakuan, lah sanang dalam ati, lah sajuak dalam kiro-kiro. Ya. Kantin dulu. Siap dulu, eh. Ah, boleh. Bari pun kami kini tu, kalau kandak ka dibari, pintak ka dipalakuan, manunggu balun mudo tu. Ah. Baranti. Baranti balun. Oh. Salah. Ayo, tu mah, ade, Indo. Ah, apa, Pak? Manunggu keceknyo tu. Manunggu wakatunyo salapan usuak kan. Oh, model itu. Iyo, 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 di sinan. Iyo, kalau tantang itu, Pak, bagabuik mangecek awak, ye. Iyo, iyo. Itu tu, kandak tu mungkin dibagi pintak, mungkin tu palakuan. Tapi, yo, badulu bakudian konyo, Pak.